Rohingya youth adde student mari mari ore Bangladeci tiyare miyai miyai ore tuáñra attack goródde ya, statement yián fori só ya, tuáñra student ókkolor dua, só tuáñrare bar bar mana gorí, buijjó né? Honó uggwá partyr mazé, honó uggwá decór hókumotor honó ekzone hosúr goillé, fura dait yare department ore no bazai bolla ekbar no, beci bar hoiyé de asé. Gal salu beci to tuáñra, gal salu beci, honikka hoilé, ítare tuáñra hoiba hámaka, hoóde tui ki buzódde beça, ki hoi farodde hos. Tuáñra bec buzó etolla, buijjó né? Tuáñrar matá burir kuñre muti diyé de hoó, en hoa foribo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, kessú hóbor loi aiccí, onoralla bóli añí. Onora mind no goriba, añí foila cúruttu hotá yián clear gori di de ki, zibá niki uggwá Muhammadullah hoiyóre bái doriyar mazé mori giyé goi de asé, íballa beca beca hámdorodi asé, sirif íba ekzonolla no, añáttu butiya añár zedún moijjé de asé, bekkúnolla forafori añáttu hámdorodi asé, añí duaiyé gori, awasó tuillí. Hás gori báiyain ól, aijja topic kánor mazé hokkán topic asé hotá, zibá niki uggwá añárar Muhammadullah hoiyóre bái doriyar mazé dhufi mori giyé goi hoódde asé, íbar babote boóut dhoilla hotá ókkol neeledde asé, maincé boóut dhoilla hoódde asé social mediat, añí hoóidde no. Buijjó niya? Zibá niki agottú Balazuri zibá Dil Muhammad hoódde asé, íbare, íbar social mediar mazé íbare attack gori baade, mani ki nohó, Dil Muhammade dhomki diya bar hoiyóre, UN-or hañsé zaiyóre bede zaiballa bóli kucíc goijjíl third country-r mazé. Toi UN-or torfóttu ítare cíyana ziyán niki asé de asé, yíanore kobul no gore, Malaysia bolla kucíc goijjé. Hár zene bok asól hakikot Allah zane, tará zane, añí hoi no fari. Ikká ehón añí no hoir. Te ze uggwá niki Muhammadullah bái mori giyé de asé dhufiyóre, íballa bóliyóre fura Rohingya refugee camp ot óite, social media mazé óite, Rohingyar youth bóle, student bóle, bekkúne ocánti hámdorodi dahádde daházar. Lekin kessú Rohingya ókkole añárar hañsé personal hotá yiáno sual gorér, sual gorédde kiyán hoilé, Háusab, edin na, mani 250-or uore ze niki manúic mori giyé goi de asé, éçe bútore sirif Muhammadullah hoódde íbar ziyán niki foran asé de asé, íbar gán foran, oinno maincór gán foran no niki, buijjó né? Íballa be hámdorodi dahádde Rohingya koume, ar oinno ze niki mozlum, zine mazé maiyafuain óite, morotfuain óite, guri guri masum baiccá ókkol mori giyé goi de asé, ítaralla fet no fure niki, ítarar foran ziyán niki asé, yían kimoti no niki? Beci maincé sual gorédde daházar. Te hísabe añáttu yíanor honó sualor juab nái. Tuáñra ze niki Rohingyar student adde youth ókkol hoiyóre, Muhammadullah hoiyóre bái zibá asé, íballa justice tuadde asé, hámdorodi dahádde asé, ocánti dahádde asé, ítara juab diyo, comment or mazé tuáñrattu juab di zano beci goríyore, tuáñra juab diyo hámaka. Ze niki oinno manúic mori giyé goi de asé, waki ítara insán no, ítarar foran ziyán asé, tuáñra januaror foran buli tháro, tarálla honó hámdorodi buli tháro, yáni oinno manúic bekkún mori zagói mone hoilé, Muhammadullah hoódde bái íba zonno moille óiye, oinno manúic zeggún niki mori giyé goi de asé, ítaralla honó bisar no lar, Muhammadullah hoódde bái íballa bisar lar, en óite fare tuáñra endilla buzódde né, hoiyóre no fari, juab diba ek lomborot. Ar dui lomboror mazé zibá niki Muhammadullah hoiyóre bái zibá, Allah jonnot ata gorouk bái íbare, añí dua gorir, añí íbar mukhalef no saiyó, buijjó né? Toi íbare bazaiyóre, íbare Dil Muhammade dhomki diye hoiyóre, e cette aró Rohingyar hátiyar dóre yá fatire bazai diye, baade Bangladecor DG, zibá niki giya asé de asé, yáni DGFI hoiyóre asé de asé, íbare yó bazai diye, hone bazai diye de, Rohingyar kessú student adde youth ókkol bóle social media mazé Bangladecor hókumotor bonnai gorédde daházar. Íinor zoriya ekkán statement diye de daházar Bangladesh Student Network zibá niki asé. Te aziya 22 tarík, 4 mac, 2026 tarík diyóre nelaiye. Te háir báiyain ól, statement ziyán asé, yíanor mazé kessú hotá hoibar age eçe ki hoiyé de yían. Onoráre añí hotá yíano zanai di de, Rohingya koumor bútore student kúala de, endilla dhoilla youth kúala de, eçe fottí ekzon endilla no, buijjó né? Fottí ekzon endilla no, añára nize honó fára bas, mani gas fára bal en no, Allar mazé añárar iye bout kessú fonná fora báiye, buijjó né? Añára honó nam dóriyóre no hoir. Te hotá hobolla yían saiddiya hodún Rohingya koumor bútore social media mazé odor bahara gal salu asó, turar zoriya fuhar uggwá Rohingya koumore dholiyóre, mani ki goré de, itará bonnai goríbolla mouka fade dahá za, buijjó niya? Te háir báiyain ól, Bangladecor ziín niki student ókkolor torfóttu ziín niki statement nelai de asé aziya, yíanor honó añí gura onoráre eçe buzáibolla, translate goríbolla saidde, hoidde, en no né. Te to añí hokkán hotá onoráre zanaibolla saidde eriya, buzí faijjó né? Endilla Bangladecor ziín niki student network hoiyóre zibá niki asé, ítarar torfóttu izzotor sáñte appeal gorédde Bangladesh government ziín niki high authority asé de asé, ítarar hañsé. Buijjó niya? Toi ítarar torfóttu mani awaz tulé de eriya mani ziín niki Rohingya refugee camp or babute ziín niki endilla Rohingyar bútore kessú youth ókkol, student ókkol, zetará niki endilla misinformation ókkol, mani golot information ókkol banai banaiyóre social media mazé endilla Bangladecor hókumotor babute, especially ziín niki DGFI hoó de asé, íinor babute aró dhoilla bodhoilla, mani ki nohó, golot information ókkol, mani ki nohó, ítara foiladde íinor babute dorhás goijjé, appeal goijjé Bangladecor hókumotor hañsé, buijjó né, ítarar statement yíanor mazé, buijjó né? Te yar baade Bangladec hoódde dec yíanor torfóttu endilla beca beci important role ókkolóre kélar, Rohingya koumoré ar support, baade refugee ókkolóre ítara goré de onora hoi faro. Ar baade Bangladecor mani ki nohó cántilla kaimolla, mani maintain rakíbolla buliyóre ítara camp ore mani kucíc goré de hoi faro. Yar baade aró sáte sáte mani ki nohó eçé Rohingya koumor bútore mani ki nohó kessú maincé ziín niki target goré de asé dhoilla bodhoilla, iínor babute ítara kessú eçé mani ki nohó hotá hoiyé de asé yá. Ziín niki online content ókkolor mazé mani ítara criticize goré de ar target goré endilla manúic ókkolóre, yar baade group ókkolóre, buijjó né, ar Rohingya koumor baza asé de issue ókkole dhoilla bodhoilla mani ki nohó tension ókkol foida goré de íin eriya, buijjó né. Yar baade aró statement yíanor mazé kessú ki hotá hoiyé hoi faro no ba, iín ól Rohingya koumor endilla kessú manúic, buzí faijjó né, zetarar babute mani ítara malumat faiyé de óde eriya, buijjó né. Zetará niki endilla support gorér yáto baza asé, am group ókkol loiyóre, ziín niki especially Mog Bahi namor Mog terrorist ókkol asé de asé. Buijjó né? Agor zodi malumat ín ziín niki ítara hoódde asé, ín sóiyi óiye hoódde hoilé, hámaká endilla Bangladecor kanun motabek ítarar uore action ókkol lowa foribó. Kiyólla hoódde hoilé, agor zodi ítara no gorédde hoilé, Mog Bahi loiyóre miliyóre eçé Bangladecor mazé kessú am adde youth kuala diya, sorry, youth adde endilla student kuala diya bekkúnore hoódde no saiyó abbar. Te ítarar hoódde motabek hoóidde, buijjó né? Te Mog Bahi loi baza asé no hoódde hoilé ítara dhoilla bodhoilla fitna ókkol foilaiyóre endilla mani ziínor zoriya Rohingyar uore yó ocánti perecani aibó, yar baade Bangladec ítar uore yó aibó, íinor babute Bangladecor uore yó aibó, íinor babute ítara eçé hoiyé. Yar baade aró ítarar torfóttu statement yíanor mazé khususan Rohingya koumor bútore hár uggúa student adde, youth kuala adde, kessú maincór bútore bekkúnore hoóidde no sai, abbar añí bar bar hoói giyé na, buijjó né? Ítarar yó mani ki nohó zimmadari adai goríbolla buliyóre hoór, buijjó né? Endilla befozur hotá ókkol ziín niki social media mazé propaganda ókkol dhoilla bodhoilla foila de asé, íinoré no goríbolla buliyóre. Te ítara statement yíanor mazé beca beci hoiyé de asé, añí honó lamba cúra yían eçé buzái didde en no yá. Kessú saiyóre ocánti lage de añí onoráre eçé boóut bar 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 hoiyé de asé yá. Bangladec Rohingya refugee camp or mazé boóut dhoilla manúic asé. ARSA-r baza diyóre manúic táke de asé, ARSU-r baza di táke de asé, ARA-r baza di táke de asé, Bangladecor hókumotor honó ofisar ókkol loiyóre baza di táke de asé. Buijjó né? Ítarar torfóttu zodi honó uggúa maincóre, honó kiyóre, honó uggúa family r ocánti nuksan foóñsai de hoilé, fura dhait hiyáre no zaibolla añí bar bar hoiyí. Bangladecor zominor mazé asó, Bangladecor hór, Bangladecor lor, buijjó né? Nizor decóttu dáiyore aigiyé goi de, nizor decór mazé wafes zaibolla buliyóre, ziín niki Mog zalem ókkol ziín niki asé de asé, ítarar loi zaiyóre tuáñrar gairot ín dahái giyé no faror. Buijjó né? Bangladecor hókumotoré attack gorí goríyore UN-or muúntu, duniyar muúntu tuáñra Bangladecor image nam ziyán niki asé, yíanoré hóraf goríbolla kucíc goródde. Agor zodi waki endilla honó uggúa Bangladecor hókumotor ofisar ókkole honó ki hórafi goijjé de hoilé, fólana ofisar, fólana iye, fólana fólana endilla goijjé yá, en hoiyóre hoi faribá. Yían hoibar age yó bála goríyore investigation gorí, tuáñttu sóiyi proof asé de hoódde hoilé, ziyaré bazaito sódde asé íba waki hosúr bonor de hoilé, e thaimor mazé duniyar muúntu neelaiyóre ki goró? Tuáñra ziyán hoón asé, bisas hoón asé, ziyán gorón asé, yían goró. Mone zeén zeén mone hoó, en en no goríba. Ar kessú túra túra manúic añí bekkúnore hoóidde saiyó bái, enálla bar bar hoói. Buijjó né? Bangladec Rohingya refugee camp or mazé zindigi guzarodde eçé kessú morot fuain tuáñra. Kessú holomor gutá tutá mari zano de éilla fuaindor bútore eriya bekkúnore hoóidde no saiyó. Buijjó né? Bangladec Rohingya refugee camp or mazé mon no zadduwa, óin naingkera decor mazé hára hára zaito bolla wa, keéngorí ne keéngorí zaitam en hoiyóre yá tuáñra hodún Rohingya koumor hátiyar dóri yá fathir uore théng tuli diyóre, buijjó né, aththua banaiyóre, círi banaiyóre, oinno decor mazé zaibálla kucíc goródde yá, formula yían bicí furana ói giyé goi saiyó. Buijjó né? Rohingya tuáñrattú no ladde, tuáñrattú no lager, no ladde no. Buijjó né? Tuáñra sidá direct zai no faródde oinno decor mazé uwa, uitarare hóraf banaiyóre, uitara eén gorór, uún gorór hoiyóre zaibálla buli kucíc goró. Lekin hotá yían monot rakíba de, Rohingya koumottú, Rohingya koumor hátiyar dóri fathi ókkolor bútore kessú hókke hókke ham goródde asé, bekkún yó tuáñra bekkún noóileyó, Buijjó né, aññí hoóidde no, Ruáingga koume hoódde. Buijjó né, zetará niki hókke hókke ham gorédde asé, ítarar Ruáingga koumottú zorurot. Kiyólla, Ruáingga koum Arkanot zaibolla toiyar, Naingkera decót zaibolla no. Buijjó né, beca beci Ruáingga koum asé, cótkara 90, 95 percent nizor decót zaibolla saádde. Ítarattú zodi nizor decót za foredde hoilé duniyaré buzái buzáiyoré duniyaiye honódin Ruáingga koumoré azadi loi nodibó. Hátiyar dóriyar, mani ki nohó, beci zoruri. For example, asan zubanor mazé hoitó saádde hoilé, añárar Arkan ziyán niki asé de asé, yar age Bormar militarir átor mazé accíl. Buijjó né? Mog bagi namor hátiyar dóri ókkole mariyóre Mog bagi militariré dafaiyóre Arkanoré loi de deikkó de. Aziya endilla Ruáingga koumiye loi faribó hátiyar dóri ókkole. Ze thaimor mazé Ruáingga koume bekkúne mili zuliyóre ham goríba, zendilla niki Moge ham gorédde asé, Mogor hátiyar dóri óite, fucá ola óite, elómdar ókkol óite mili zuli zendilla gorí gorér. Ruáingga koumiye gorédde hoilé, uá hámaka incállah becók faiba. Ar dusára hotá óilde, Mog bagi ókkole Moge Musolmanor hémayot no goré, Ruáingga koume Mogor hémayot gorór goi. Buijjó né? Aziya Mog bagi ókkole Arkan yíanoré azad goríbolla buliyóre, Mog bekkún mane ek sónnuk óiyoré Ruáingga koumor elómdaror namor maincór bútore de kessú maincé Mog bagiré hémayot gorí, e Ruáingga koum hoódde Mog bagiré hémayot gorí, endilla gorí óra Arkanoré ki gorí diyé diya, Mogor átor mazé tuli diyé de. Ótoba, mani Arkan ziyán niki asé yían Mogor átor mazé har wajá zori aiccé, hátiyar dóriyar wajá loi aiccé de, oinno honó wajá loiyóre no. Ruáingga koumottún endilla mili zuliyóre zodi bekkúne goródde hoilé, Mogor tabbegiri no goríyoré, Mogor gulami no goríyoré, Ruáingga koumiye faiba. Aññí hoi fari, Ruáingga koume hátiyar dóriyar honikiyar yáto Arkanot zaibar acá no goré, kiyólla no goré de, nizottú tabbegiri goríyoré kuaic. Buzí faijjó né? Ar dui lombor mazé nizottú biccác nai, tawakkol nai. Buzí faijjó né? Hotá óilde yían. Agor zodi tuáñttú furafuri Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore biccác, yekin aiyé de hoódde hoilé, ei Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore miliyóre ham goródde hoilé, hámaka tuáñttú Arkan faiba automatic tuñí. Buzí faijjó né? Toi hár uggwá maincé hoóde asé, duniyar ze honó ki añára fúni di. Buijjó né? Ruáingga koum zodi azadi faito saádde hoódde hoilé, Ruáingga koumottú duniyar gín ó laibo, baade moidanor gín ó laibo. Lekin duni fathir mazé moidanor gínoré ek lombor zorurot, dui lombor mazé duniyar gínoré zorurot de. Ruáingga koume hámica hoó, ze honó ki hoó, bolke Ruáinggar bodda bodda activist ókkol de hoó de añára fúni. Buijjó né? Toi etolla nize zodi taráre zodi bálai gorí no faródde hoódde hoilé, tui nizor faidalla buli oinno decór mazé zaibolla buliyóre, nak hotar mazé taráre bonnai goríyoré, duniyar moiddé taráre nam hóraf goríbolla buliyóre kucíc no goríba hoiyóre Ruáingga koume social media mazé tuáñrar hañsé doraz gorér, zetará niki hóraf goittó zoódde asé.